Kru seumangat rahmat meukacoe, talakée lé tanyoe beumubahgia. Mudah-mudahan adék uroe nyoe dua ngon lakoe udeb bahagia. Meunan meulakée teuntée lé tanyoe dan ureuëng-ureuëng nyoe tuha ngon muda. Ubena undangan nyang ka trok keunoe nibak uroe nyoe bak rumoh pesta. Malam ngon uroe, dua aneuk nyoe beumubahgia. Nyoe watée acara pesta lagée nyoe, le syedara droe keunoe geuteuka. Ucab seulamat keudua aneuk nyoe, sidroe cut putroe ngon sidroe raja. Lheueh meupoto-poto takalon ureuëng nyoe, ka geulakée jak woe lheueh meu'ah desya. Gampông Riting tangieng hai that, ureuëng meusapat bit ramé lagoina. Óh watée na acara meunoe tieb saát, ureuëng meusapat saban keureuja. Dan lôn kalon jinoe pih hayeue leupah that, disinoe hai keuchik meuhat, le bungong-bungong syedara, le aneuk-aneuk inong meukeunong that-that, jeuet neuba siat linto beusigra. Alhamdulillah, meunyoe keu bungong hana peue tanyong lé ubak meja. Beutôi. Cit nyang dong sideh cit aneuk inong, meunyan keu bungong gohlom soe tanda. Memang ka beutôi nyan nyang dong disinan. Ka bunoe kon lôn kalon, cubang bit hayeue lagoina. Meunan cit lom dipat di sideh pih bunoe lagak taruman. Lôn kalon macam lagée artis India. Nyoe pat sagoe nyoe pih hayeue hana ban. Dipat hai rakan pih lagak lagoina. Dipat na sidroe ka jikhém bunoe bak ulôn tuan, nyang mungken cut putroe nyan pih judo gohlom na. Meunyoe bak judo hana peue ragu, kiban hai teungku na teuseudia, kadang nyang ka lheueh atau ka buntu, na cit hai teungku nyoe sidroe janda. Oh, na cit.